angkatan 37 Nanda Wijaya apa yang serta Lutfi dan juga dua pembalap andalan kita hari ini Nanda Wijaya kita saksikan tunggu proyeksi dari 100 meter. Asap robot hanya 2 yang ketiga pembalap tuan rumah. Lalu Nanda Wijaya lalu posisi yang kedua. Dari posisi yang ketiga. Tentunya masih cukup jauh dari yang pertama itu siap-siap Roni Kaplin. Apakah mampu menggeser posisi dari pembalap Jawa Tengah yang berhasil pembalap tadi Roni Nurkat, pembalap dari Jawa Tengah juga mampu berada di posisi yang keempat, dan pembalap ranting berada di posisi yang kelima juga Arwin Ender. Sangat sekali Endiza nampaknya tertangkap jangsat menyala terang lampu merah di lintasan kuning. Dan bersiap-siap pembalap dari Imam Teper. Jangan sampai terlambat untuk di start 155 cc tune up, 155 cc tune up, 155 cc tune up.
would you love me?